Hola amigos, ¿cómo están? Aquí les voy a mostrar cómo hacer la limpieza de una secadora Whirlpool, sobre todo cuando le está haciendo mucho ruido. Tenemos que desarmarla completamente, sacar la tapa frontal y empezar a revisar lo que se llaman los patines, que es donde se apoya el tambor. Como aquí pueden ver, acabo de sacar un cabello de la polea o el patín de la secadora donde se apoya el tambor. Fíjense cómo se adhiere o se pega el cabello de ahí de donde va el fondo de la polea o el patín. Y aquí tendríamos que sacar también el otro clic para terminar de sacar bien, porque por lo que veo está pegado, enrollado en el eje de la polea o el patín. Como pueden ver, es bastante complicado sacarlo. Hay que utilizar algunas herramientas para eso y sacarlo bien. Aquí vemos cómo sacamos las poleas, la limpiamos y luego la estamos poniendo nuevamente. Así que esto es muy fácil hacerlo, amigos, y es importante cada 6 meses chequear todo esto, lo que se llaman rodamiento o patines de la máquina donde se apoya el tambor. Ok, bueno, esto es muy fácil, amigo, y por favor suscríbete. Chao.